Iyi mubona ni kaminuza y'abigenga yitwa ISD, ni ukuvuga ngo Institut Supérieur du Développement. Iri mu Ngagara muri quartier Neuf, aho ni mu gisagara ca Bujumbura. Abanyeshure bayize ko ngo barahejeje ivyigwa, eka mbere barandika n'ibitabo, baratanga n'amadiplome, ariko ngo ayo madiplome ntiyari entériné, ni ukuvuga ko hari habuze ko igikumu c'ubushikiranganji bw'indero. Abanyeshure bararindiriye, barasubira bararindira, barasubira bararindira, imyaka n'imyaka ngo irahaciye. Promotion 13 14, 14 15, 15 16, 16 17, bose nta diplôme irigera iba entérinée, nta diplôme n'imwe irasohoka iri entérinée. Ninashaka ko mwadufasha no kurashishara kamo gashikira umushikiranganji kugira dutunganirizwe. Murumva yuko kuva kuri promotion ya 13, promotion ya 14, promotion ya 15, promotion ya 16, promotion ya 17, ni ukuvuga ngo bamaze imyaka 4 batararonswa impapuro z'umutsindo. Ubu wishize mu kibanza cabo, wumva abo banyeshure bamerewe gute? Baragiye ku ishure, abavyeyi babarungitse, bariga, baraheza, barariha n'amafaranga yabo yo kugira ngo baje gusinyisha ayo madiplome, ariko bamaze imyaka 4 barindiriye. Ubu rero umuntu yokwibaza ikibazo ati: none iri shure rishobora kuba rifitaniye ibibazo na leta, canke iri shure niryo ryoba rifise ingorane? Canke umuntu yokwiyumvira ati: none ko ibi bibazo bikunda kwibonekeza ku makaminuza atari make? Ubuheruka twarababwiye n'ivyashitse kuri INSP, naho nyene bari bafise ingorane nk'izi. None izo ngorane zoba ziri muri leta, zoba ziri mu bushikiranganji bw'indero, canke ziramajahe? Aba banyeshure murumva yuko basavye abo vyega kugira ngo bikubite agashi baronswe impapuro z'umutsindo zabo, kuko barazikoreye kandi barazirihiye n'amafaranga mu ntumbero yuko bazironswa, hanyuma bakaja kwiyungunganya mu buzima busanzwe, bakaja kurondera ubuzi. Kino gihe nk'ugomba kuja kubandanya amashure yiwe hanze ntashobora kuronka ikibanza adafise diplome, ntashobora kuronka akazi ahantu hamwe hamwe adafise diplome. Hariho aho baterekana attestation de réussite. Mwumva yuko aba banyeshure baba bamaze imyaka 4 batararonswa izo mpapuro z'umutsindo kandi barahejeje amashure, babohewe amaboko imugongo. Turasavye umuyobozi w'iri shure ko yokwirikirana iki kibazo maze agatunganiriza bano banyeshure. Ariko kandi turasavye n'ubushikiranganji bw'indero ngo bube bwitaho ibintu nka mwene ibi. Abantu ntibogira kuba abashomeri hanyuma ngo babure n'uburenganzira bwo kuza baragerageza kurondera aho bashobora gukubita akaraka canke kurondera ubuzi. None bogenda kurondera ubuzi imbokoboko bakavuga ko bize, ico bacemeza ko bize co bari icaha. Turasavye dushimitse ubushikiranganji bw'indero ko bwokemura ibi bibazo, ibibazo bikareka kuza biribonekeza, canke naho bakavuga neza ingorane bafise kugira ngo abarundi bazimenye. Ahandi hoho murumva yuko kumara imyaka 4 warahejeje amashure mugabo ata kintu na kimwe ushobora kwerekana cerekana yuko wahejeje amashure, bibabaje cane. Turabashimiye mwese, reka twibananirize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Umuntu wese atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Ntimwibagire kugira subscribe na j'aime na partage.